Nagsublimanen ti San Miguel Beermen iti PBA All-Filipino Finals kalpasan ngay nabakda ti Barangay Ginebra San Miguel iti Game 7 semifinals na gitoy iti laing rabi iti score 193 𝐍𝐄𝐖𝐒 Araneta Coliseum. Bimida ni SMB guard veteran Chris Rose nga kimamada iti 19 points, 7 assists ken 4 steals. Makasango ti SMB timunan nga nakaalay ti ticket iti finals nga TNT Tropang Giga kalpasan ang dinispatsyada iti rain or shine iti Game 6 semifinals dagitoy. Target ti Tropang 5G iti historic Grand Slam ita nga PBA Finals. Sumango manen iti SMB anangupay iti arapapda nga Grand Slam nga imunan aginandad dagitoy iti tawen 2011 no sa Dino Diniscaril iti Beermen iti dati nga Petron Blaze Boosters iti may katlo kuma a korona ti Tropang Giga iti Governor's Cup. Malagip nga kaduan iti panagsango dagiti dua iti PBA Finals ti SMB iti nang domina iti Championship Series dagitoy. Manamnama nga mangipaay iti maysa nga classic at championship iti mapasamak no sa dino ang posible may patungpal iti kauna na Grand Slam iti TNT bayat iti SMB agandaten ken makasublimanen ang makaibulsa iti kampyonato. Mangrugi ti PBA 49 All-Filipino Cup Best of 7 Finals intong Domingo, Hulyo 13, oras de las 7:30, 𝐍𝐄𝐖𝐒 Araneta Coliseum. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak RMN.